أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Noto three term for Adama Barrow, atelu forumo dunkewolu, melu ye forumo ɲiŋ loo, aniŋ ye a wuli meŋ kaŋ, wo le mu Gambia bankoo la taa ɲaatoo ti, wo le mu diŋolu la taa ɲaatoo ti, wo le mu maamariŋolu la taa ɲaatoo ti, wo le mu Gambia bankoo ti. Gambia bankoo, silaŋ fondinkewolu pareeta le ka a londi sila kendoo kaŋ. Kutu ko kutu. A koleyaata ɲaa wo ɲaandiŋ. Saayaa bi jee, baluwo bi jee, bankoo ɲanta sila kendoo taa la le. Moo dantandiŋ ka kafu ɲoo ma bankoo la naafuloo, ka i faŋ nafaa la, ka i diŋolu karandi a la, ka buŋ ɲimmaalu loo, ka moto ɲimmaalu taa, ka musu ɲimmaalu futuu. I ye populationoo bee tu halakiriŋ, populationoo fele, konkoo be bankoo la, koleyaa be bankoo la. Ka atelu forumu dunkewolu, aniŋ melu bi naa duŋ na forumoo ɲiŋ kono, ka ali tentu, ka ali jayi, ka a fo ali ye ko ali abaraka. Bari moolu si tewolu siti. Ɲiŋ nte parti kuu ti. Ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti. Kaatu niŋ meŋ i maŋ faa kamara moo i diyaamu la, i be a fo la ko UDP-nkoo le mu. Tooɲaa le mu, bari n mu Gambia diŋo le ti. UDP be bankoo le nooma. Political partiyoo bee be bankoo le nooma, komi UDP ye Adama Barrow président ɲaameŋ, fo bii a keta président ti. UDP diŋo le mu, UDP-nkoolu le ye a faasaa, fo bii a keta ɲiŋ palaasoo to. Niŋ a naata wo moo bee jamfaa, ka Gambiyankoo bee jamfaa, a ko ate loota. Constitutionoo meŋ ye a loŋ ko, ŋa ate naati naŋ soloo sandi ɲolu niyoo bata constitutionoo meŋ na, ko bankoo la luwaa maŋ beteyaa banku diŋolu la. Constitutionoo meŋ be keeriŋ a maŋ beteyaa, luwaa maŋ beteyaa, karte fayoo la luwaa maŋ beteyaa banku diŋolu la. Wo ye wo risikoo le taa, a niŋ a kafuɲooto moolu, mennu pareeta bankoo ye faliŋ, i buuteeta, i faata, i soronta, wo le ye alifaalu bee bondi, UDP la exécutifoolu fintindi, ka taa KBA soroŋ. Doolu maŋ siimaayaa, doolu faata wo kono. Tooɲaa, bari ɲiŋ kafoo ɲiŋ, no to third term. Ɲiŋ kafoo ɲiŋ, niŋ meŋ ye a kumandi UDP kafoo la, a be niŋ Ala teema. Bari wolu maŋ a wuli UDP kafoo ye, wolu maŋ a wuli parti wo parti ndiŋ na. Gambia diŋ kendoo bee, a fondinkewo muumoo bee, a la ɲaasilanna muumoo bee, Gambia kafoo muumoo bee, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye, ali naa ɲiŋ kafoo nooma. Ali diŋo la siniŋ kafoo, ali diŋo la siniŋ bankoo, ka a loo sila kendoo kaŋ, ɲiŋ kafoo naata loo wo le kaŋ. N ka a je Gambia député buŋo dammaŋ ne la. I ka moo bayi député buŋ kono. A kafuɲoolu maŋ bula a nooma. Ŋa a je Gambia dammaŋ ne. Mansakundaa be tiɲaari kuwolu ke kaŋ député buŋo la, n ka meŋ je hani France jaŋ. Députéolu ka bula ɲoo la, i ka kurufaɲoo dii ɲoo la. I ka siiraŋ sikala ɲoo kamma. N ka a je duniyaa dulaa bee to fo Gambia. Nte maŋ a loŋ fo Gambia dankoo le be ntelu la bankoo la baŋ. Ŋa a miira Gambia faŋ le dankata. Niŋ i ye a minimini, i ye a miira faŋ, i ka a miira Gambia dankata le, moo bee ka tara siiriŋ, buloo be laariŋ ɲoo kaŋ, bankoo be kasaara kaŋ, diŋ kendoolu bee keta moo fuuriŋo ti, diŋ kendoolu, karannaa kendoolu, moo bee keta moo fuuriŋo ti, bee buloo be laariŋ ɲoo kaŋ, bankoo be kasaara kaŋ. Nte ŋa a miira ɲiŋ Gambia bankoo faŋ a dankata le. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali baadimmaa Baŋ-Faa Kamara, ali ali hakkoo boyindi n ɲe de. N na bankoo le be kanatee kaŋ. N na bankoo le be tumbuŋ kaŋ. Ali abaraka. Atelu opposition partiyo moolu, atelu le ko atelu bi naa ntelu mara la. Ŋa kartoo fayi ali ye, ali ye n mara. Bari bankoo felenti, i ye a landi, i ye a siŋ muta, i ye a kaŋ muta, i ye a landi, i ye muroo taa, i ko i be a kanatee la. Fo atelu opposition partiyo moolu, ali be soŋ na ɲiŋ na le baŋ? N baadiŋ Gambiyankoo, ali ŋa tooɲaa kesoo fo ɲoo ye. N maŋ opposition party je meŋ ye press conference kumandi. N maŋ political party je. Hani leetaroo ka a kii mansa ye, ka a je ko ali be meŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa. Gambia moo bee ɲaamaa, Islamic Council, Islamic Council ɲolu, Rawidatul Islamic moolu, alikaaloolu, seefoolu, alimaamoolu, ali la bankoo fele, i ye a landi, i ye a siŋ muta, i ye a buloolu muta, i ye a kaŋ muta, i ye muroo cika, i ka naa Gambiya kanatee. Baŋ duniyaa ye baŋ Gambiya lonto la silaŋ fereŋ. Gambiya mansakundaa maŋ kodoo soto silaŋ. Bankoo kodoo meŋ ye Senegambia Bridge meŋ be Farafeñe Bamba Tendaa. Sidi Keita ko, miliyoŋ 59, saayiŋ a ka futa wo to le karoo meŋ ka soto. Miliyoŋ 59 meŋ ka soto jee. Allahu akbar. Kari fuloo ɲanta kari joli le ti, kari saba ɲanta kari joli le ti, kari luulu ɲanta kari joli le ti? How many million ne wo ti? Bankoo diŋolu mu nafaŋ na feŋ. Ibrahima Sankara fintita. A ko a ye a soto Ibrahima Silla le daa kono ko miliyoŋ 40. Mansakundaa moolu, ali ali tuloo loo ɲiŋ na kumakaŋo la baŋ. Minisita Sidi Keita, a ko miliyoŋ 59. Ɲiŋ doolu ko miliyoŋ 40. Miliyoŋ 19. Wo le Sidi Keita ye finti. Ibrahima Silla ye finti. Ibrahima Sankara meŋ mu mansakundaa la diyaamulaa ti, ali ye finti, ali ye tooɲaa fo Gambiyankoolu ye. Ŋa ali bula meŋ na, ali a dookuu moolu ye. Bar Association aniŋ Human Rights Commission moolu, aniŋ society wo society niŋ a be Gambia kono, meŋ ko i ka hadamadiŋyaa ɲantoo le faasaa. Ali bee be jee le, n na bankoo felentiŋ, i be a kanatee kaŋ. Ka bankoo cika, ka bankoo laa tayiroo to, karambalolu, fahaamulubaloolu, moo meŋ loota Gambia bee teema, a ko ate maŋ karaŋ. Saayiŋ wo karambaloolu niŋ Yaya Jammeh la criminalolu, saayiŋ wolu le be ntelu la bankoo laa kaŋ tayiroo to. Moo bee be siiriŋ, musu kundaa, kee kundaa, londi tiyolu, Gambia londi tiyolu, mennu be diaspora, mennu be Gambia kono, opposition partiyo mummoo bee, bee be siiriŋ, depitewolu, bee be siiriŋ, ali ali buloo laa ɲoo kaŋ, moo Gambia bee ɲanta finti la le, ka demonstration ke, ka a fo Sidi Keita ye ko, a niŋ a la président Adama Barrow, bridgeoo meŋ i ye a laa tayiroo to, i ye taa bondi tayiroo to. I ko sanji 25. Saayiŋ, i bi naa wo kodoo meŋ dii la, miliyoŋ 100 meŋ dii la mansakundaa la. Wo mansakundaa la karoo wo kari fula depensoo, a maŋ sii, a bee si domo a ye baŋ. Saayiŋ ntelu la bridgeoo meŋ ka wuli miliyoŋ 15, miliyoŋ 9 dundi bankoo kaŋ kari wo kari. Saayiŋ ntelu la bankoo, i bi naa wo dulaa charge la joli le la ntelu kuŋolu kaŋ? Niŋ a ka joo dalasi 100 le la, n bi naa 200 le joo la. Gambiyankoolu, ali ŋa balafaŋ faŋolu ye, ali ŋa balafaŋ diŋolu ye, ali ŋa balafaŋ mamariŋolu ye, n na bankoo karaŋ ti jee, baluu kunkente ti jee. Moolu be faa la siloolu kaŋ, moolu be faa la, moolu maŋ tara kanta kaŋ, moolu la naafuloo maŋ tara kanta kaŋ. Aba Sanyang wulita le, wo Daba Kundankoo la buŋo meŋ be Maɲiŋ dulantoo la, i ko jiiwaamoolu naata naŋ jee, i ka katapila taa, i ka a loo moolu la buŋo le ka a tee. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, billaahi wuli waatoo siita. Nooto taataŋ, depitewolu, Gambiyankoolu maŋ kontaani ali la. Depite mennu ye a loŋ ko, ali buloolu maŋ ali koo beŋ, kunuŋ, hani joo ali buka a soto. Niŋ mennu be ticcayaa la, i la joo maŋ tambi 6000 la. Niŋ mennu be private dookuu la, i la joo maŋ tambi 10000 na. Saayiŋ niŋ atelu be 15000 soto la karoo, ali la allowanceolu maŋ laa kaŋ. Miliyoŋ 2 aniŋ talaa motoo, wo le bi taa loo la atelu la koridaa kono. Miliyoŋ 2 aniŋ talaa, wo le bi loo la atelu la koridaa kono motoo. I la koridaa ɲaa be tilindiŋ meŋ na, a maŋ a daa domoroo soto. Ite depitewo. Ite Ala ɲaa silanjaa depitewo meŋ ko ite silanta Ala la. Ite depitewo meŋ ko ite tooɲaa foolaa ti, ite depitewo. Gambiyankoolu maŋ kontaani ali la. Bari ŋa ali niŋ Ala niŋ kiilaa bula ɲoo la. A felenti n na bankoo, i felenti i be a laa tayiroo to, ali maŋ a karamuta. A bee maŋ saabu feŋ na. Ali faŋ le ali moolu jutundi ali la. Ali faŋ le mansakundaa jutundi, i ye kartoo fayi président meŋ ye, wo kartoo fayi atelu ye. Fo niŋ bankoo ɲaatonkoo be kuwo kala, a te atelu karamutandi la ali la. Aduŋ niŋ a bota Mansa Tallaa bala, ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Two term, any party wo party, niŋ a gaɲeta ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, i ko i bi naa dictateuryaa naati la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i ko i bi naa banku diŋolu le halaki la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo be daŋ na le. Two term. Doolu le be faa la, doolu le be baluu la. Bari moo kuntaŋ kenseŋ kenseŋo le naa, bankoo la naafuloo bee i be a bee kasaara la. Wo banta le. N be Gambia diŋ kendoo bee kumandi la. A sii kundaa, niŋ ko sii kundaa, a Mandinka kundaa, Joolaa kundaa, Sarakule kundaa, faŋ, moo wo moo niŋ i laata i la i faŋ la, i laata tooɲaa la, i be wo le faasaa la, i laata i la bankoo la, siniŋ banku kendoo ye soto, karaŋ kendoo ye soto bankoo kaŋ, moolu ye dookuwolu soto, moolu ye loo i faŋolu ye. I ka dookuwo ke i faŋolu ye, i ka baluukuŋ kendoo soto i faŋolu ye, i demokarasii soto i faŋolu ye, i te i kooma fele la, bankudiŋolu ye tanka, bankudiŋolu la naafuloo ye tanka. Wo le keloo wulita. Meŋ ye i daa bula moolu fee jee baŋ, ɲiŋ be taa, ɲiŋ kuwo be loo la sila kaŋ. Meŋ maŋ i daa bula moolu fee jee baŋ, n si a loŋ ko mennu be siiriŋ ɲiŋ nafaa kono, i be naa kafoo loo la le ka against ɲiŋ North third term. Bari i be mennu use la, wolu maŋ i daa domoroo soto. I be mennu use la, i maŋ hani i buka i la buŋolu joo noo. I be mennu use la, wolu diŋolu maŋ hani tara karaŋ kaŋ. Bari i be naa wolu le use la, ka kodoo dii i la, puru itelu ye tara wo palaasoo to. Wolu te wo loŋ na de. Because manipulation o, ate dangereux baata le. I ka a ke moo jumaalu le la, moolu minnu maŋ kalamuta. I ka manipulation o naati wo le la. Bari atelu n baadiŋ Gambiyankoolu, no to third term, Barrow kaŋ tambi mandaa fula la. Third term never. A ye condemn bankoo kaŋ feŋ. Ka a yitandi ali la ko, ɲiŋ Gambia bankoo, Barrow bi naa jee waati meŋ na, luwaa jawoo meŋ bee be laariŋ, moolu naata Barrow naata wo le kamma puru a luwaa bee buruka. Niŋ Barrow naata sii, wo luwaalu ɲinnu, a ka a be a faŋ sansaŋ na wo le la, i ka a fo constitution o, constitution o. Mennu ye Barrow naati, Barrow faŋo ye a loŋ ko, wo luwaa kuruŋ ɲiŋ, a naata wo le kamma ka a bee condemn, ka a bee bondi jee. A si a tara ko, meŋ ka munta ko constitution o, meŋ dadaata 100 000 000 000, a constitution o ye muru naŋ député buŋ kono. I ye a moyi, security reform a ye naa naŋ, mennu be moolu kanta la, i la naafuloo kanta, i ye niyolu kanta. Soojari kundaa, police kundaa, SIS kundaa, immigration kundaa, ka i bee karandi ka a je komi ko ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti. N lafita wo le la, aduŋ n jikita ko Ala Taalaa be barakoo dundi la a kuwo to le. A maŋ sooneeyaa de, bari bee si i tewo siti. Ka bo wo to, atelu Gambiya diŋ kendoolu, n be ali kumandi la. Ka a je ko, fo ali maŋ a loŋ ko, ɲiŋ Senegambia Bridge dammaŋ na kuwo ɲanta Gambiyankoo bee fintindi la le. Bari ŋa kijilatewo soto opposition partiyolu la kuwolu to. Opposition parti wo parti niŋ a be Gambiya kono, Gambiya diŋolu ye kijilatewo soto. Atelu le ko, atelu minna ntelu mara la.